Зынаргъ ӕмбӕлттӕ, эфиры рохтыл ӕрхӕцын дарддӕр бахъуыдис мах ӕмӕ сӕ нӕхимӕ райстам. Уӕ рӕстӕг фарнӕй хӕст уӕд. Изӕррадӕн йӕ афон ӕрхӕццӕ, ӕмӕ ныл уӕ зӕрдӕ ма сивут, уӕлдайдӕр, цы зӕгъӕм, ахӕм хабӕрттӕ кӕд махмӕ дӕр разынид. Цӕвиттон, нӕ абоны уазджытӕ цымыдисаг сты. Сӕ фыццӕгтимӕ ныхас кӕндзыстӕм, цы бӕрӕгбоны къӕсӕрыл лӕууӕм, ууыл, дарддӕр нӕ дзырды сӕр уыдзӕн футбол. Ныхас кӕндзыстӕм, фӕзмӕ рацӕуын фадат кӕмӕн нал ис, фӕлӕ йӕ хӕлӕрттӕ ӕнӕрхъуыдыйӕ кӕй нӕ уадзынц, ахӕм лӕппуйы тыххӕй. Уӕдӕ ма нын бастдзинад уыдзӕн Санкт-Петербургимӕ дӕр. Нӕ уазӕг, ирыстойнаг уидӕгтӕ кӕмӕн ис ӕмӕ кинойы аивады йӕ тыхтӕ чи взары, фӕсивӕды уыцы минӕвар. Банхъӕлмӕ кӕсут ӕмӕ се ппӕты дӕр фендзыстут. Уӕдӕ куыд загътон, афтӕмӕй ӕрлӕууыдыстӕм Ирыстоны кадджындӕр бӕрӕгбӕттӕй иу Уастырджимӕ кувӕн бонты агъоммӕ. Чи нӕ фехъуыста ирон адӕмӕй ацы нымад рӕстӕджы тыххӕй, ахӕм зын ссарӕн у. Ӕдзух ыл кад ӕмӕ радӕй ӕмбӕлӕм. Хъыгагӕн, ныр дыккаг аз цы низы ахӕстыстӕм, уый нын нӕ цардывӕтк сӕрӕй къахмӕ фӕфӕлдӕхта. Адӕймаджы нӕниздзинад тӕссонд у, ӕмӕ уыцы зынгмӕ хи къухӕй сугтӕ ппарын ӕнӕрхъуыды ми уыдзӕн. Дохтырӕй, хицауадӕй, ӕндӕр бӕрнон кусӕгӕй иууылдӕр сидынц адӕммӕ, цӕмӕй фыццаджыдӕр се дасдзинадыл сӕхӕдӕг хъуыды кӕной. Фӕлӕ бӕрӕгбонӕн дӕр цы нӕрвитгӕ ис, Хуыцау бахизӕт Иры дзыллӕй уыцы рӕстӕджытӕй, ӕмӕ нӕ бӕрӕгбӕттыл фыд-заман тых кӕнын куы райдайа. Ӕмӕ та нӕм иугӕр ӕрхӕццӕ кӕны, уӕд ыл хъуамӕ сӕмбӕлӕм. Ӕрмӕст рӕстӕджы ӕууӕлтӕ хынцгӕйӕ. Ууыл хъуыды кӕнынц нӕ абоны уазджытӕ дӕр. Сӕ фӕндтӕ ӕмӕ сӕ курдиатӕй та сын сӕхи афӕрсдзыстӕм. Ӕрбацыдысты нӕм Дзӕуджыхъӕуы фӕстерчы зылды Ныхасы сӕрдар Туаты Руслан, стӕй ӕхсӕнадон архайджытӕ Пагӕты Аслӕнбег ӕмӕ Бызыккаты Таймураз. Гас нӕм цӕут. Руслан, дӕуӕй райдайдзыстӕм, ӕвӕццӕгӕн. Мӕнӕ ӕрдӕбон куыд загътон, ныртӕккӕ ныл цы уавӕр скодта, Не ппӕт дӕр ӕй зонӕм, ныр дыккаг аз нӕ цард ӕцӕгӕйдӕр ӕндӕрхуызон у. Ӕмӕ йӕ уыцы уавӕр хынцгӕйӕ ацы хатт бӕрӕгбон куыд ӕрвитдзыстӕм? Дӕхӕдӕг куыд загътай, афтӕмӕй ӕнӕрвитгӕ йын куыд ис? Мах ирон адӕм стӕм. Ӕмӕ не гъдӕуттӕ, нӕ фыдӕлтӕ нын цы дзӕбӕх ӕгъдӕуттӕ ныууагътой, уыдон адӕймаг махӕн дӕр не хӕс у, ӕмӕ сӕ мах дӕр кӕнӕм, стӕй уӕд нӕ кӕстӕртӕн дӕр цӕмӕй амонӕм, цӕмӕй уыдон дӕр уыной, куыд кӕнгӕ сты, уый. Фӕлӕ ма уымӕ гӕсгӕ зӕгъдзынӕн, мӕнӕ нӕ рӕстӕджы цы рӕстӕг и, уымӕ гӕсгӕ низтӕ кӕй парахат сты, уый тыххӕй. Мӕхӕдӕг ӕрӕджы ацы ӕвзӕр низӕй рынчын уыдтӕн. Кӕмӕй нӕ фехъуыстон Русланы уыцы ныхас, иу ахӕм нал баззад. О, ӕмӕ, ну, ӕвӕццӕгӕн, дыууӕ азы мӕхи фӕхъахъхъӕдтон, стӕй, ӕвӕццӕгӕн, адӕм бафӕлладысты. Мӕ нал бахъахъхъӕдтон, ӕз дӕр куыддӕр мӕ ма мӕ бинонты дӕр рынчын кодтон, ӕвӕццӕгӕн. Ныр дзӕбӕх стут? Ныр дзӕбӕх дӕн, уӕддӕр ардӕм куыд раздайын. Дохтыртӕ дӕр мын загътой, мӕ сын арфӕ кӕнын уыдонӕн Архонкӕйы ахӕм дзӕбӕх дохтыртӕ ахӕм хорз зылдысты адӕймагмӕ диссаг. Мӕ уый цыбырӕй загътон, фӕлӕ мӕхӕдӕг та уый курӕг дӕн адӕмӕй. Уӕвгӕ ирон адӕймагӕн йӕ зӕрдӕ у парахат. Ӕмӕ йӕ фӕнды йӕ бӕрӕгбоны цас фылдӕр адӕймаг уа, уыйас хуыздӕр ӕм кӕсы. Фылдӕр адӕм ӕрбахонон, фӕззӕджы зонут ӕй уӕхӕдӕг адӕймаг Ну, зӕхкусӕг адӕм чи сты, мах сахары цӕргӕ уӕддӕр сахуыр стӕм афтӕ, фӕлӕ алчидӕр хъӕутӕй раздис. Ӕмӕ фӕззӕджы сӕ хортӕ ӕрӕмбырд кӕнынц ӕмӕ дзаджджын конд фӕкӕнынц мӕнӕ ацы бӕрӕгбон. Иннӕ бӕрӕгбӕттӕй, ӕвӕццӕгӕн, ацы бӕрӕгбон ма Джиоргбайы мӕй нӕ, фӕлӕ ма чындзӕхсӕвты мӕй дӕр хонынц. Уымӕн ӕмӕ сӕ куыстыты адӕмӕн фӕвӕййынц, улӕфт рӕстӕг фылдӕр вӕййы, Ӕмӕ-иу алчидӕр мӕнӕ мӕ фыртӕн бинонтӕ рхӕссон, зӕгъгӕ, йӕ амонд ссара, уӕд-иу минӕвӕрттӕн дӕр бал хӕс кодтой, цӕмӕй сӕ мӕнӕ ацы мӕймӕ раивой, зӕгъгӕ. Ӕмӕ ой, курӕг дӕ дӕн, уӕлдай нӕу, гъер мӕнӕ мах цалӕй стӕм. Иуалӕй куы скувӕм, ӕртӕйӕ, фондзӕй ӕз ныхасӕн зӕгъын, нымӕцӕй. Уӕддӕр нӕ куывд куыд фехъуса, ер дӕсымӕ дыууиссӕдз куӕм, уӕддӕр хуыздӕр ницы фехъуысдзӕнис. Стӕй ма иу дзӕбӕх дзӕнӕты бадинаг лӕг афтӕ загъта, куывды бирӕ адӕм ницӕмӕ хъӕуы, зӕгъгӕ, уӕд кӕрӕдзи нал фембарынц. Фӕлӕ ой, курӕг стӕм, цӕмӕй Уый кӕд мыййаг уыцы куывды гӕр куы адӕргъвӕтин вӕййы ӕмӕ уӕд кӕд нал фембарынц? Ӕвӕццӕгӕн, кӕд афтӕ дӕр у, фӕлӕ ирон адӕймагӕн нозтджын уӕвын худинаг уыди рагӕй дӕр. Ӕмӕ адӕймаг хъуамӕ йӕхиуыл хӕцын дӕр зона, йӕхи ӕмбара. Цас ын ӕмбӕлы баназын дӕр ӕмӕ цӕмӕй нозтджын расыг дӕр ма уа, уый ӕмӕ ой зӕгъинаг дӕн, сӕйрагдӕр мӕ хой зӕгъын фӕнды. Бирӕтӕ фӕзӕгъынц, мӕ дам, мӕн ацы рӕстӕджы ӕртӕ фӕрскы балхӕнынмӕ нал вӕййынц, зӕгъгӕ. Адӕм сӕм диссаг фӕкӕнынц. Мӕ мӕнмӕ раст нӕ кӕсы, ома ӕз пехуымпар нӕ дӕн, ӕз уӕларвон нӕ дӕн, фӕлӕ нӕ фыдӕлтӕй ной баззад. Адӕм кувгӕ кӕнынц уӕливыхтӕй. Мӕ уӕртӕ ӕртӕ уӕливыхӕй скув, уеддӕмӕ уӕхӕдӕг дӕр ӕй зондзтӕ, ахӕм рӕстӕг у, ӕмӕ чидӕр ӕртӕ фӕрскы балхӕндзӕнис скувынмӕ, иннӕ лӕг та балхӕндзӕни дыууӕ фӕрскы зианы охыл, мӕнӕ йӕ мӕрдтӕн рухссаг зӕгъа. Стуйӕд бахатыр кӕнут, фӕлӕ уӕвгӕ нӕ фыдӕлтӕ афтӕ кодтой. Мӕ уыдис сӕрмагонд кард, кӕцы мӕ ӕрмӕстдӕр уыди нывондаг чи у, кусарт кӕнын, ой. Фӕлӕ мӕнӕ бырынкъджын тедтӕ уыцы кардӕй ӕвналӕн нӕ уыди. Ӕмӕ мӕнӕ гъер бойнӕтӕ кӕй хонынц ӕргӕвдӕн бынӕттӕ, уым цӕмӕй йӕ зоныс, уыцы кардӕй цытӕ цыргӕвстой размӕ мӕлыстед цы бамбӕлди. Мӕ дӕ хӕдзармӕ ӕрбахӕсс, мӕ табу йӕхицӕн Уастырджимӕ хосы фыдызгъӕлӕй. Ӕнӕуи кӕд фыдызгъӕл адӕймагӕн йӕ зӕрдӕ агуры, уӕд дзы хӕринаг скӕме, уый фӕстӕ ӕрвӕр. Ӕртӕ кувгӕ та бӕгӕныйӕ, ирон бӕгӕныйӕ ӕмӕ ӕртӕ кӕрдзынӕй. Руслан, уӕддӕр мӕ гыццыл фӕнды мӕнӕн нӕ ныхас цӕмӕй райдыдтам, уымӕ раздахын. Зӕгъ-ма, дӕ хорзӕхӕй, ныртӕккӕйы уавӕр хынцгӕйӕ стыр гуыппытӕ кӕнын куыд уыдзӕни дӕумӕ гӕсгӕ Хуыцауы раздӕр? Ме рдӕбон дӕр куы ской кодтон, цы ӕртӕйӕ скувӕм, цы 100 адӕймагы, уӕлдай Хуыцау лӕджы куывд нӕ райсдзӕнис. Мӕнӕ бирӕ скуывтой, зӕгъгӕ, зӕрдӕйӕ скувӕд, стӕй адӕймаг, уый дӕр ма зӕгъын мӕ фӕнды, сыгъдӕг зӕрдӕйы хъуамӕ кува, стӕй гыццыл адӕймаг йӕхи сыгъдӕгдӕр хъуамӕ бадара. Иу ӕртӕ бон уӕддӕр ӕнӕзӕгъинӕгты бырынкъджыны дзидза ма бахӕр, карчы дзидза дӕр ма ба. Ӕртӕ бон лӕгыл ницы рцӕудзӕнис, бафӕраздзӕнис. Ӕмӕ адӕймаг сыгъдӕгӕй куы кува, сыгъдӕгӕй. Уӕд йӕ зӕрдӕ дӕр сыгъдӕг у, ме хъуыдытӕ дӕр. Йӕ куывд дӕр уӕд фӕхӕццӕ уыдзӕнис. Сол уырнын уыцы хабарыл. Ӕмӕ мӕхӕдӕг дӕр искӕй хӕдзармӕ дӕр афтӕмӕй нӕ бацӕудзынӕн. Куы йӕ зонон, ӕрмӕ мын йӕ лӕг хоны, уӕд цӕугӕ дӕр нӕ кӕндзынӕн. Фӕлӕ мын рагацау куы зӕгъа адӕймаг, мӕнӕн бӕрӕгбоны ме ртӕ кӕрдзыны скув, зӕгъгӕ, уӕд ӕй зонын мӕ мӕхи бӕрӕгбон агъоммӕ адӕймаг йӕхи сыгъдӕг кӕны, ком бадары гыццыл ӕмӕ сыгъдӕг зӕрдӕйӕ кувыс. Таймураз, мӕнӕ ныртӕккӕ цы фехъуыстай, ды дӕр уыцы уавӕр дӕ иувӕрсты нӕ рауади, куыд фӕзӕгъынц, ды дӕр ӕй зоныс, цы рӕстӕг ныл скодта, уый. Уый хыгъд сымах, куыд мӕнӕ фӕзминаг ӕмӕ хъӕппӕрисджын фӕсивӕд, афтӕ бавдӕлдыстут ӕмӕ цавӕрдӕр сидтимӕ рацыдыстут ӕхсӕнмӕ. Дӕ хорзӕхӕй, цы уыдзӕн уыцы хъуыддаг, уый тыххӕй ма нын бӕлвырддӕр радзур. Уе ппӕтӕн дӕр уе зӕртӕ хорз, фыццаджыдӕр, кувӕн бонтӕ ӕрхӕццӕ кӕнынц алкӕй хӕдзар дӕр фарнамондӕй дзаггонд куыд уай, ахӕм амонд ӕппӕт дзыллӕ дӕр уӕд Хуссарӕй Цӕгатмӕ. Бузныг. Курдиатимӕ фӕсидтыстӕм, о. Ну, арӕх дзырдтой зӕронд устытӕ, сылгоймӕгтӕ, нӕлгоймӕгтӕ. Курдиат цыди ахӕм, ома, дам, ирон адӕммӕ, дам, куы ис кувӕндӕттӕ, Рыны бардуаджы кувӕндон, Алардыйы кувӕндон, Хуыцауы дзуары кувӕндӕттӕ, уӕд, дам, ацы ӕвзӕр низы тыххӕй мах цӕуылнӕ хъуамӕ бакувӕм уыцы кувӕндӕтты бын, цӕуылнӕ, дам, хъуамӕ ссарӕм иумӕйаг куывд. Мелсӕг дӕр афтӕ бӕстонӕй фӕхъуыды кодтам ӕмӕ курдиат адӕммӕ фӕсидтыстӕм ӕмӕ иумӕ ссӕдзӕм боны Уастырджи кувӕн бонты алы комы дӕр Рыны бардуаджы кувӕндоны бын, Алардыйы кувӕндоны бын, Хуыцауы дзуӕртты бын иумӕйаг куывд иууылдӕр иумӕ сисӕм, зӕгъгӕ. Цалынмӕты хур райсомӕй бонмӕты хӕрдмӕ хилы, йӕ уӕдмӕ цӕмӕй иууылдӕр иумӕйагӕй бакувӕм. Йосы бон. Уый уыдзӕни, мӕнӕ цы хуыцаубон ӕрхӕццӕ уа, Йосы бонмӕ ма ноджыдӕр кувӕн бонтӕ бахауди галӕргӕвдӕнтӕм, Уастырджи кувӕн бонтӕм йӕ хорзӕх нӕ уӕд. Ӕмӕ ирон адӕмы Уастырджи ирвӕзын акодта. Кадӕггӕнджытӕм чи хъуыста, сӕ фыссӕгтӕм сын чи бакастис, уый йӕ зоны. ацы бӕрӕгбон цӕй номыл конд у, уый. Ӕмӕ иумӕйаг куывдӕй ирон адӕммӕ тыхджындӕр ӕмӕ кадджындӕр никуы ницы уыдис. Ӕмӕ-иу адӕм куывдон бынӕттӕм иумӕйагӕй дӕр тымбыл уый тыххӕй кодтой, ӕмӕ ома иумӕйагӕй нӕ уӕларвон хистӕртӕ нӕ феной, дунетӕ раттӕг нӕ уӕларвон хистӕртӕ цӕмӕй феной, мӕнӕ иумӕйаг сты мӕ сӕм иумӕйаг стыр курдиат и, зӕгъгӕ. Мӕ осы курдиат куы скодтам, уӕд дзы иронау дӕр уыди уыцы курдиат ӕрвыст ӕмӕ уырыссагау дӕр. Мӕ йӕ уырыссагау чидӕртӕ бакастис, мӕ ма суанг Сыбырӕй дӕр, Германийӕ дӕр, Францийӕ дӕр, Америкӕйӕ дӕр бадзырдтой мӕ загътой, мах дӕр рацӕудзыстӕм нӕ площадмӕ, мӕ иумӕйагӕй нӕ цы гъдауыл хӕст стӕм, чи нӕ цы гъдауыл хӕст у, афтӕ цы гъдаумӕ гӕсгӕ мах дӕр уыцы бон куывд сисдзыстӕм, зӕгъгӕ. Ирыстоны мӕнӕ нӕхи пысылмӕттӕ чи сты, уыдонӕй дӕр фӕсивӕд, фӕсивӕды къордӕй кӕмӕндӕр загътон, ӕмӕ пысылмӕтты хистӕр чи у, Хаджи Мурат, уый загъта, ой, дам, хорз хабар у, зӕгъгӕ, мӕ, дам, мах дӕр уӕ фарсмӕ стӕм, зӕгъгӕ. Ома, уыдон дӕр сӕхи ӕгъдаумӕ гӕсгӕ куыд ӕмбӕлы, афтӕ чи кӕй чи йӕ хӕдзары, чи мӕджытты, чи аргъуантӕм цӕудзӕни, чи мӕджыттӕм цӕудзӕн, чи йӕхи хӕдзары, йӕ бынаты бардуаджы хӕдзар дӕр кувӕндоныл нымад у. Ӕмӕ кӕмӕн йӕ бон куыд уа, иумӕ ссӕдзӕм боны, афтӕ иууылдӕр иумӕйагӕй уыцы ӕвзӕр низ чи у, уый цӕмӕй фыццаджыдӕр адӕмы рӕнхъӕй фесӕфа, кӕд ӕй исчи аразы, уӕд уыцы исчи чи у, уый та уымӕ та цӕмӕй хорз сӕрызонд фӕзына ӕмӕ цӕмӕй уыцы галиудзинад мауал кӕна. Кӕд ӕмӕ Хуыцауы фыдыхӕй дӕр ма тӕрса. Стӕй ма мӕнӕ адӕм ӕртӕккӕ кӕрӕдзимӕ кӕрӕдзийӕн аргъ нал кӕнынц, кӕрӕдзимӕ нал кӕрӕдзи нал уынынц. Ӕмӕ дзы цӕмӕй уыцы цӕмӕй адӕм кӕрӕдзи уарзын байдайой, уыцы иумӕйаг хъуыддаг чи у, ой тыххӕй хъуыдыгонд ӕрцыдис. Таймураз, зӕгъ-ма, ныртӕккӕ мӕнӕ уӕ фӕнды тыххӕй ды дзурыс нӕ телекомпанийы эфиры, фӕлӕ адӕмӕн куыд базонын кодтат, куыд ӕй фехъусын кодтат? Соцсетьты, ё ӕмӕ Хуссар Ирыстон дӕр фӕсивӕд тынг ӕрбатымбыл сты ӕмӕ загътой, мах, дам, Ям, дам, Рыны бардуаджы кувӕндон, Алардыйы кувӕндоны бын, дам, Джеры дзуармӕ дӕр сӕ хорзӕх нӕ уыд. Нӕ хуссар цӕгат дзуӕрттӕн, сӕ куывтон бынӕттӕн ма загътой афтӕ, махӕн, дам, нӕ бон цас у, уыйбӕрц, дам, мӕнӕ бацӕудзыстӕм ӕмӕ, дам, алы куывтон бынатмӕ дӕр гӕнӕны ма амалӕй ссӕудзыстӕм. Афтӕ фӕсивӕд дӕр уӕдӕ Дӕргъӕвсы бардуаджы бынмӕ фехъуыстон, мах дӕр, дам, цӕттӕ кӕнӕм уыцырдӕм дӕр, уым дӕр кусӕрттаг дӕр акӕндзысты. Афтӕ, ома, Рыны бардуаджы кувӕндонмӕ дӕр ӕмӕ Алардыйы кувӕнмӕ Хуыцауы дзуӕртты бынмӕ дӕр цӕудзысты уый тыххӕй, ӕмӕ цӕмӕй бакувой, уыцы, уыцы ӕвзӕр низтӕ цӕмӕй фесӕфой, адӕммӕ цӕмӕй уыцы хорз хъуыды, Хуыцауы уарзондзинад чи у, уый, ӕвӕццӕгӕн, адӕм ферох кодтой, сӕхицӕй йӕ иуфарс айстой. Ӕмӕ цӕмӕй дунетӕ раттӕг чи у, йӕ хорзӕх нӕ уӕд, цӕмӕй нын йӕ уарзондзинадӕй ӕмӕ йӕ хъармдзинадӕй хайгӕнӕг фӕуа, мӕнӕ ӕвзӕр сӕрзондӕй, ӕвзӕр ӕвзӕр хъуыдыйӕ нӕм цы цӕуой, та нӕ цӕмӕй иуфӕрсты цӕуа, ӕмӕ адӕм хорздзинадмӕ тырнын байдайой, кӕрӕдзи ӕмбаргӕдзинадмӕ цӕуой ӕмӕ тырной. Асланбег, мӕнӕ Таймураз адӕмы хорздзинады кой скодта, фӕлӕ мӕ фӕнды дӕу дӕр бафӕрсын. Зӕгъӕм, дӕхӕдӕг, мӕнӕ цы кувӕн бонтӕ ӕрбахӕццӕ кӕнынц, уыдонӕн сӕ нысан цӕй мидӕг уыныс ды? Дыууӕрдыгӕй дӕр, иуырдыгӕй хистӕр загъта, иннӕрдыгӕй кӕстӕр загъта, ӕмӕ ӕз ӕй афтӕ ӕмбарын, ӕмӕ нӕ кувӕн бӕттӕ цӕуынц, цӕмӕй адӕмы иу кӕнӕм, уый тыххӕй. Иунӕгӕй дӕ хӕдзары куы скувай, уӕддӕр хорз у. Дӕ сыхагмӕ бадзур, сыгъдӕгзӕрдӕйӕ скув, Фӕлӕ кувыс дӕхӕдӕг, дӕ сыхагимӕ ӕвзӕр нӕу. Фӕлӕ цы фӕсивӕд нӕм ис, уыдон иумӕ куы рымбырд уой ӕмӕ иумӕ куы ракувой, уӕд уже уыйбӕрц уӕлӕрвтӕм нӕ кувдзысты, кӕд сӕ кӕрӕдзи фендзысты. Мӕнӕ кӕрӕдзийы фенын хъӕуы, уымӕн ӕмӕ иутӕ иу куыст кӕнынц, иннӕтӕ ӕндӕр куыст кӕнынц, алчидӕр алы цӕстӕй кӕсы цардмӕ. Мӕ уый раст нӕу. Руслан, дӕ салам бирӕ, дӕ цӕрӕнбон бирӕ уӕд разы дӕн демӕ дӕр, Таймуразимӕ дӕр разы дӕн, хорз хъуыддаг кӕнут, уӕ цӕрӕнбон бирӕ. Ӕз дӕр ӕй фехъуыстон ацы хабар. Соцсетты дӕр, телефонӕй дӕр дзырдтам Таймуразимӕ, хорз хъуыддӕгтӕ сты. Адӕм иумӕ иу хъуыддаг куы нӕ саразой, сӕ кӕрӕдзи нӕ фендзысты. Уӕлӕрвтӕм кувой, баиу кӕнын хъӕуы адӕм. Ӕз афтӕ зӕгъын, уыцы кувӕн бӕтты чи сты, уыдон нӕ кӕнынц иу мӕртӕккӕ ӕмбӕхсын куы байдайӕм кӕрӕдзи, уӕд уый раст нӕ уыдзӕн. Цыфӕнды низы ныхмӕ дӕр иумӕ куы рлӕууӕм, уӕд ӕй адих кӕндзыстӕм, ӕрбамарстӕм нӕхи мидӕг. Ӕз афтӕ хъуыды кӕнын. Мын цӕмӕй ма расайа, мӕн ацы коронавирус тедтӕ мын цӕмӕй ма расайа, тыххӕй мыл адӕм хылтӕ кӕнынц, уый тыххӕй спортӕ кӕнынц, мӕ уый дӕр нӕ фӕнды. Хъӕугӕ кӕнынц махӕн нӕ кувӕн бӕтты сты тынг хъаруджын бӕттӕг адӕмы. Уӕлдайдӕр фынджы уӕлхъус адӕм куы рбадынц, Фынгыл ис бӕркад. Фынгыл ӕгъдау фынгӕй нӕ цӕуы. Фӕлӕ ӕгъдауджын адӕммӕ фӕдзурынц, цӕмӕй фынгыл ӕрбадой тыххӕй. Ӕнӕгъдау адӕймаг хъуамӕ фынгыл ма бада. Ӕнӕпълан митӕ фӕкӕнынц. Ӕнӕрдӕбон Руслан цӕй кой кодта, уӕлдай куы фӕвӕййы, дзӕгъӕл дзырдтӕ ӕмӕ цыдӕртӕ ёй тыххӕй рауайы. Уӕвгӕ дзурын хъӕуы чи мбары, уыдоны куы рамбырд кӕнай. Мах цыдӕртӕ ауагътам, мӕн кӕрӕттӕ цыдӕртӕ ауагътой, может, нӕ хистӕртӕ дӕр цыдӕр ауагътой, фӕлӕ мӕнӕ Таймуразы кӕрӕттӕ ӕртӕккӕ цы кӕнынмӕ хъавынц, уым сӕ кӕнӕ фӕхӕцӕм сӕ къухтыл, мӕ сын куы нӕ зӕгъӕм, раст кӕнут, баиут, зӕгъгӕ, уӕд мах уыйбӕрц нӕ сарӕхстыстӕм. Махӕн нӕ хъару нӕ, Руслан, уӕлдай уӕвгӕ дӕр уӕлдайдӕр дӕ кӕрӕттӕн, кӕстӕртӕн бацамон. Давай размӕ цӕут, Ирӕттӕ размӕ, кӕрӕдзи нымайут, кӕрӕдзийыл хӕцут, ёй у куывд, ёй у дзуары бон, уый дӕр саразын хъӕуы, уый дӕр саразын хъӕуы, зӕгъгӕ, мӕ кӕстӕртӕ уадзмӕ размӕ цӕуой. Мӕ кӕрӕдзийыл бӕттой сӕ кӕрӕдзи. Руслан, мӕнӕ Аслӕнбег кӕй кой кӕны кӕстӕртимӕ ӕмдзу ӕмӕ ӕмгуыст кӕныны фӕдыл, уый тыххӕй ма мӕ фӕнды дӕу афӕрсын, куыд дӕм кӕсы, раст нӕ уаид мӕнӕ Таймуразы хъӕппӕрис дӕр, зӕгъӕм, цы цӕй кой кӕны, уый куыддӕр бындурондӕрӕй ныффидар кӕнын? Ӕмӕ цӕмӕй уӕрӕхдӕр ӕмӕ пайдаджындӕр уа йӕ мидис? Раст уаид, демӕ раздӕн, фӕлӕ ма иу хабар ма ӕфтауын фӕнды. Дӕ хорзӕхӕй. Ис нӕм тӕккӕ бирӕ хорз кӕстӕртӕ. Уымӕн ӕмӕ рӕсугъд хъуыдытӕ сӕм ис, цардмӕ хӕссын, цӕмӕй Фӕлӕ, хъыгагӕн, хистӕртӕй дӕр бирӕ фӕхъаст кӕнынц, фӕлӕ ӕцӕгдӕр ӕвзӕр хистӕртӕ дӕр ис. Кӕстӕр, кӕддӕр цыдӕр кӕстӕртӕ ахӕм хабар уыдис мӕ зӕгъынц, кувӕндоны бынмӕ карз нозт ма хӕссӕм. Мӕ, дам, иу хистӕр сыстади мӕ афтӕ зӕгъы, ӕз, дам, мӕ гыццылӕй рынмӕ дӕр мемӕ хастон карз нозт, мӕ дарддӕр дӕр хӕсдзынӕн. Херус хистӕрӕй. Йӕ гыццылӕй нырма. О. Ӕмӕ уый ӕстӕй хистӕр, уый сӕ хистӕр. Хистӕрӕй цы домыс, кӕстӕртӕн афтӕ чи зӕгъы. Мӕ кӕстӕртӕй мӕ зӕрдӕ рухс уымӕй кӕны, уымӕн ӕмӕ сӕм хорз хъуыдытӕ ис. Мӕ мӕхирдыгӕй та дӕ фарстамӕ гӕсгӕ, мах кӕддӕриддӕр сӕ фарсмӕ уыдзыстӕм, цыфӕнды дӕр нӕм ӕрбаулӕфой, Ӕмбисӕхсӕв куы зӕгъой, мӕнӕ нӕ фарсмӕ ӕрбалӕуут, зӕгъгӕ, уӕд мах сӕ фарсмӕ уыдзыстӕм. Мӕнӕ Таймураз Руслан куыд зӕгъы, кӕстӕртӕ, дам, кӕд ахӕм хъуыддӕгтӕ уынынц, зӕгъгӕ, уӕд уый дӕр хорз нӕ уыдзӕн. Фӕлӕ мӕ зӕрдӕ афтӕ дзуры, мӕ сымах ахӕм хъуыддӕгтӕ куы фенат, уӕд гӕнӕн ис ӕмӕ уайдзӕф дӕр бакӕндзыстут. Уыцы ныфс уӕм ис? Нозт. Нозт, нозт. Уайдзӕф нӕ ӕз, махӕн нӕ хӕс зӕгъын. Уый афтӕ барӕй загътон. Махӕн нӕ хӕс зӕгъын у, мӕ ахӕм сыгъдӕг куывтон бынӕтты бын уымӕн гӕнӕн нӕй. Цыбырӕй ма мӕ фӕнды иу ныхас зӕгъын. Мӕнӕ куывтон бынӕттӕм цӕудзысты ӕмӕ чи кӕсы ӕмӕ чи ацӕудзӕн йӕ куывтон, йӕ хӕдзарӕй, йӕ бынат бардуагӕй, йе та йӕ хӕдзар чи бакувдзӕни, ирон ӕгъдаумӕ гӕсгӕ ӕгъдау чи скӕна, уыцы ӕгъдау, уый, уый курӕг дӕн ӕмӕ цӕмӕй ӕртӕртӕдзыгъоны, ӕртӕ гуылы, дзыкка, бӕгӕны, ирон бӕгӕны, ӕнӕ карз нозтӕй, кӕд сылгоймаг стӕгӕй дзуарбынмӕ исчи цӕуа, уыдон та цӕмӕй даргъ къабаты, сӕрбӕттӕнты, нӕлгоймӕгтӕ даргъдысджын хӕдӕтты, уӕздан дарӕсы мидӕг, афтӕмӕй цӕмӕй сыгъдӕг кувинӕгтӕ дзуары бынмӕ бахӕссой ӕмӕ афтӕмӕй бакувой. Стыр бузныг. Бузныг уе ппӕтӕн дӕр. Рӕстӕг, куыд фӕзӕгъынц, тынг тагъд тӕхы размӕ ӕмӕ нын гӕнӕн нӕй, дарддӕр нӕ нӕ куыст кӕнын хъӕуы. Сымахыл дӕр ӕмӕ уӕлварс чи ис, уыдоныл дӕр цы кувӕн бонтӕ ӕрбахӕццӕ кӕнынц, уыдон куыд ӕмбӕлы, афтӕмӕй ӕрцӕуӕнт, стӕй уӕ зӕрдӕйы цы хуыздӕр фӕндтӕ ис, уыдон та кӕдӕм сын ӕмбӕлы, уырдӕм фехъуысӕнт. Бузныг уын. Бузныг. Арфӕгонд ут. Зӕгъинӕгтӕ бирӕ вӕййы, фӕлӕ фаг рӕстӕг. Ныр та рекламӕ ӕмӕ та фӕстӕмӕ раздӕхдзысты. Дарддӕр хӕццӕ кӕнӕм нӕ изӕррад. Программӕйы райдиан куыд загътон, афтӕмӕй нӕм абон ӕрбацыдысты футбол ӕнувыд уазджытӕ. Цӕмӕн, уый фӕнысан кӕндзынӕн. Цӕвиттон, республикӕйы кусы футболон командӕ «Амур». Афтӕ хуымӕтӕджы нӕ рахуыдтой, хӕссы ӕрыгон футболист Цӕрикъаты Амырханы ном. Иу-цалдӕр азы размӕ Махачкалайӕ ерысты фӕстӕ Дзӕуджыхъӕумӕ здӕхгӕйӕ, Амырхан кӕм хъазыд, уыцы командӕйы автобус бафтыд фӕндаггон бӕллӕхы. Стыр хъыгагӕн, лӕппу уӕдӕй фӕстӕмӕ йӕ къахыл нал слӕууыд. Фӕлӕ йӕ хӕлӕрттӕ йӕхимӕ хъусын нӕ бауагътой, бавдӕлдысты ӕмӕ сарӕзтой ног командӕ. Цы ном ыл сӕвӕрдтой, уый та чысыл раздӕр загътон. Лӕппуйы фыд Мӕирбег йӕ фырты кадӕн арӕзт командӕйы хъӕзтытӕй иу дӕр цух нӕ уадзы. Ахӕм фӕндон йӕхицӕн рахаста ӕмӕ, дам, хъуамӕ ӕз уыцы фӕсивӕдӕн бузныг зӕгъон. Махӕн абон уыцы фадат радтам. Нӕ уазджытӕ сты Цӕрикъаты Мӕирбег, афтӕ ма нӕм ӕрбацыд ӕнӕпрофессионалон бахатыр кӕнут, футболон командӕты иугонды разамонӕг Къораты Олег. Ӕнхъӕлмӕ кастыстӕм командӕйы уӕнгтӕй дӕр искӕмӕ, фӕлӕ нӕм нӕ фӕзындысты. Фӕлӕ нӕм чи рбацыд, уыдон дӕр хорз, ӕгас нӕм цӕут. Ӕгӕр хорз. Олег, дӕуӕй райдайдзынӕн. Мӕ фӕнды фыццаджыдӕр уал бафӕрсын, командӕ йӕ фыццаг къахдзӕфтӕ кӕд ӕмӕ куыд акодта? Командӕ йӕ фыццаг къахдзӕфтӕ акодта 4 азы размӕ, 2015 азы. Уӕд мӕм мӕхӕдӕг дӕр ацы футболы хабӕрттӕ кӕнын уӕд райдыдтон. Мӕм лӕппутӕ... Ӕз мӕ гыццылӕй нырма. Гыццылӕй нырма хъазгӕ кодтон, фӕлӕ мӕнӕ цӕмӕй лӕппутӕ иумӕ баиу кӕнон, уыцы хабӕрттӕ уӕд райдыдтон кӕнын. Мӕ мӕм ӕрбадзырдтой лӕппутӕ, Икъаты Тимур мӕм ӕрбадзырдта, мӕ, дам, афтӕ ма афтӕ мӕнӕ уыцы хабар фӕстӕ, дам, командӕ скӕнын сӕ фӕндыди, мӕ, дам, нӕ хъазынмӕ бауадз. Мӕ хъазынмӕ бауадз та куыннӕ сӕ бауадзон, нӕ? Уӕлдайдӕр иу афон ӕрыгӕттӕ куы уыдыстӕм, уӕд мӕхӕдӕг дӕр семӕ тренировкӕ кодтон. Мӕ уӕдӕй мӕ райдыдтой хъазын. Уже командӕ фонд сезон ахъазыдысты. Цыппар сезоны махмӕ, мах чемпионаты иу аз сӕхи бафӕлвӕрдтой республикӕйы чемпионаты дӕр, фӕлӕ та аз фӕстӕ махмӕ ӕрбацыдысты. Ӕмӕ афтӕмӕй 4 азы лӕппутӕ командӕ нӕ уадзынц, кӕсынц сӕм. Мӕнӕ Марбег цӕрӕнбон бирӕ уӕд, иу хъазт дӕр сӕм нӕ уадзы. Ам Дзӕуджыхъӕуы хъазой, хъӕуты искӕм хъазой, алы хъазтмӕ дӕр семӕ цӕуы. Мӕ дзы чи архайы, уыдон чи сты, Олег? Кӕцӕйты сты уыцы лӕппутӕ, цы кусӕг сты? Цы кусӕг сты, уый бӕлвырд нӕ зӕгъдзынӕн. Алчидӕр сӕ цӕуылдӕр хӕст у. Чи дзы милицӕйы кусы, чи нӕуи кусӕг у, чидӕр дзы кӕмдӕр фермӕйы кусы, быдыртӕ дары ӕмӕ мӕнӕ абон Феликсмӕ дӕр ӕнхъӕлмӕ кастыстӕм, фӕлӕ кӕмдӕр йӕ зӕххы куыстытӕй нӕ равдӕлди. Кӕмдӕр быдыры йӕ нӕ равдӕлди. Лӕппутӕ ӕдзухдӕр дзы чи хъазы, сӕ фылдӕр Амурханимӕ юносты иумӕ тренировкӕ кодтой. Амурбек. Бахатыр кӕн, хорз ме сраст кодтай. Мӕ юносты иумӕ тренировкӕ кодтой сӕ фылдӕр. Фӕлӕ ма цыппар азмӕ кӕмӕндӕр йӕ бон нӕ вӕййы хъазтмӕ ӕрбацӕуын, кӕмдӕр цы уӕддӕр сӕм фидгӕ нӕ кӕнынц мӕ сӕ куыст дӕр алхатт кӕд куыд ныууадзой. Мӕ сӕм фӕндагыл ма чидӕртӕ-чидӕртӕ афтӕ бафтыди. Уыдон дӕр футбол чи уарзы, ахӕм лӕппутӕ мӕ иумӕ иу куыст кӕнынц. Бузныг. Мӕирбег, дӕумӕ фӕнды бафӕрсын, куыд базыдтай, мӕнӕ лӕппутӕ цы фӕнд рахастой, цӕмӕй командӕйы дӕ фырты номӕй рахоной йе уый тыххӕй? Чидӕр и командӕ нӕ, уыдонимӕ кӕмдӕр сӕмбӕлди. Кӕддӕр фӕлӕ иунӕстыты йеддӕмӕ кӕрӕдзи фӕсмардтой. Ма куыддӕр фехъуыстой хабар, афтӕ Чкаламӕ ныццыдысты, ма загътой, йӕ номыл ын командӕ кӕнынмӕ туда-сюда. Ма, ну, куыд сӕ фӕндыди, афтӕ нӕ рауади, фӕлӕ сӕ дзыппӕй ӕхца систой. Ма за аренду стадиона заплати, судьям заплати, врачу заплати, за дорогу заплати, мяч купи, ма афтиддӕр расходтӕ. Ма мӕгуыр уже фондз азы ма сын тӕригъӕд кӕнын, мӕ бон дӕр сын ницы у. Они одни расходы, это тигры. Уыдон барстӕ не сты, тигртӕ сты, амурские. Амурбек хуынны мӕ лӕппу. Амурские тигры будет команда следующий сезон. Ахӕм я сӕ сӕ къахы фӕдтӕн бакӕнын, это ахӕм, ахӕм поддержка, это невозможно. Ӕнӕхъӕн Уӕрӕсемӕн ахӕм поддержка не скодта ацы лӕппуты ас. Это правда. Зӕгъ-ма, Мӕирбег, мӕнӕ куыд загътон, афтӕмӕй сӕ алы хъазтмӕ дӕр семӕ цӕуыс, уый цӕг афтӕ у? Ӕз сӕ дохтыртӕм куыд нӕ цӕуын? Сӕ дохтыр дӕ? Уӕдӕ. Дохтыр дӕр ма сын дӕ. Заморозкӕтӕ ма алцыдӕр мӕм ис. Мӕ сумкӕтӕ куы райсын. Уӕдӕ арӕх бахъӕуы уыцы куыстытӕ кӕнын, цӕмӕй сын Мам уже сахуыр сты мӕ противниктӕ дӕр мӕ заморозкӕй. Дӕхи дын бацагурынц. Команда тут мӕхи стол лӕппу афтӕ зӕгъы. Ты, дам, клятву Гиппократа давал, оказывай помощь врагу. Мӕ никуы сыл дӕхи атигъ кодтай, уыдонӕн дӕр баххуыс кӕныс. Уӕдӕ, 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 цы кӕнӕм? Зӕгъ-ма, Майрбег, дӕ лӕппу йӕхӕдӕг дӕр хъӕзтытӕм фӕкӕсы? Мӕнӕ ныр Питеры та йе нӕниздзинады тыххӕй. О, ӕндӕр алкуыдӕр не вӕййы. Ацы дыууӕ мӕйы уым и. Ма зӕгъон, не напрягай их слишком, мадам нӕма уадзынц. Ма мын айразӕй уыди Питеры, ма мын Туркӕй Стамбулӕй едыл ласта четкӕтӕ. Ма зӕгъон, адон ма, мадам, уым дӕр уыдтӕн. Нӕ уӕд ма афтӕ сӕ къухтыл хӕцынц. Ахӕм лӕппутӕ куы уа, уӕд Уӕрӕсейӕн тӕссаг ницӕмӕй у. Мӕнӕ мӕ командӕ, та ахӕмтӕ. Ты что, мӕн мӕн афтӕ очень, очень сильно. Хӕдзары уӕм вӕййынц, Мӕирбег? Как кто может. Олег, зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, дарддӕр уыцы командӕ йӕ не хъысмӕт цавӕр уыдзӕн, цы цӕуыл кусдзысты тынгдӕр, цӕмӕй иугӕр ахӕм ном хӕссынц, уӕд хъуамӕ сӕ ӕнтыстытӕ дӕр хуыздӕр уой? Эр куыд уыдзысты дарддӕр, уый куыд зӕгъон. Ӕмбарынӕй зын зӕгъӕн у, фӕлӕ цӕмӕ тырнынц? Иу бахатыр кӕнын, иунӕг ныхас ферох. Табуафси. Уыцы 4-5 азмӕ иу тренировкӕ дӕр не скодтой. Нӕй сын равгӕ. Нӕй. Иу уым цӕры, иу ма ма иу хатт замечание скодтон ахӕм лӕппу дзуры, дам, не обижайтесь, мы даже не знаем, как друг друга звать. Сыгранности нету, ма уыдон та краснощекие-то рацӕуынц, тренировка-то, ну, спонсортимӕ, ма сӕ бахизынц. Адон ма хорздӕр хъазуыддӕр иу хатт тренировка маска вот трудно играть. Хеу на балах хеу. Исты хуызы ис рацӕуӕн уыцы къуырццӕвӕнӕй, Олег, мӕнӕ Мӕирбег цӕй кой кӕны? Рацӕуӕн та дзы куыннӕ и, командӕйыл фӕхӕцӕг куы фӕзына. Ну, есть спонсор дӕр. Ныртӕккӕ сӕ уыцы кӕм фӕхъазынц стадионмӕ, уырдӕм цӕмӕй бацӕуой ӕмӕ дзы ахъазой, уый тыххӕй фидын хъӕуы. Мӕнӕ Майырбег раст загъта. Мӕ лӕппутӕ уый сӕхи дзыппы аразынц, уыдон мӕнӕ се мбалы тыххӕй аразынц, нӕ загътам уыцы хабар. Мӕ азӕй азмӕ алцыдӕр зынаргъдӕр кӕны, мӕ уыдонӕн дӕр зындӕр зын у. Фӕлӕ уӕддӕр сӕ хабар нӕ уадзынц, сӕ хъуыддаг нӕ уадзынц. Кӕмдӕр кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, коллективы кӕрӕдзимӕ дӕр фӕвӕййынц ноджы хъазты рӕстӕгмӕ хӕрдмӕ куы кӕнай, уӕд, фӕлӕ уӕддӕр рацӕуынц мӕ та уӕддӕр сӕ хабар скӕнынц, се мбал, се мбал. Кӕрӕдзимӕ фӕвӕййынц, уый цы хоныс? Нервытӕ, нервытӕ. Кӕмдӕр иу иннӕмӕ пас ратты, иннӕмӕ цыдӕрмӕ нӕ рауайы мӕ та афтӕ Мӕ та Мӕирбеджы ххуыс бахъӕуы, нӕ куыд дохтыр, афтӕ. Нӕ, кӕрӕдзимӕ куы вӕййынц, уӕд уырдӕмты хабар нӕ бахӕццӕ вӕййы, нӕ. Мӕирбеджы ххуыс искуы иу хатт бахъӕуы, ӕнӕ хъазгӕ-хъазын чи йӕ къах ныццӕвы, чи цы, ӕмӕ уӕд. Куы фембылд вӕййынц, уӕд афтӕ фӕзӕгъын. Самый главный зона анонизм. Майербек опять свои эти гоняет, успокоительные. Да? Ӕмӕ сӕм куыд хистӕр, афтӕ хылдӕр фӕкӕныс, Майрбег? На, наоборот, сабыр фӕкӕнын. Самое главное, фыдбылыз нӕ уыди, все. Уый дӕр хорз, спортсменӕн уӕлдайдӕр. Зын сын у, зын, конечно, даже в материальном порядке. Хатт-хатт дон цӕмӕй балхӕнай, уый дӕр сӕм нӕ вӕййы. А я ничем не могу помочь. Сӕ фарсмӕ кӕй дӕ, уый дӕр сын ӕххуыс у, Мӕирбег, афтӕ дӕм ма кӕсӕт ӕмӕ ӕппындӕр сын ницы ххуыс дӕ, зӕгъгӕ. Дохтыр йӕ къух куы бадара, уый дӕр цас ӕххуыс у. Олег, фӕлӕ уӕддӕр дӕ бон цӕмӕй райдыдтон мӕ ныхас, цавӕр хорзӕхтӕм ма ӕнхъӕлмӕ кӕсут, кӕд мӕнӕ цы зындзинӕдты кой кӕнӕм, уыдоны сӕрты исты амалӕй ахиздзӕн командӕ, уӕд? Уыдоны сӕрты куы ахиза, уӕд ма сӕ ӕндӕр цы хъӕуы? Адӕм сӕм и. Футболӕй чи хъаза, уыдон сӕм имӕ уӕд хъаздзысты ноджы зӕрдиагдӕр, ӕвӕццӕгӕн. Афтӕ та сӕм вӕййы мӕ ӕрын мӕнӕ цы хӕрдзты кой кӕны Майырбег дӕр мӕ. Исчи сӕфсӕрмы дӕр фӕвӕййы мӕнӕ йӕ дзыппы фадат куыннӕ вӕййы, уӕд мӕ ӕвӕццӕгӕн ӕфсӕрмӕй дӕр дзы чидӕртӕ не рбацӕуы. Фӕлӕ уӕддӕр нын мӕнӕ ис сӕ Стимул, стимул. Ахӕмтӕ дзы имӕ фылдӕр хӕрдзтӕ йӕхимӕ радты. Мӕнӕ афтӕ фӕзӕгъынц, не мбалы номыл скодтам командӕмӕ. Уый тыххӕй чидӕр фылдӕр ӕппӕйдӕр сисы цыдӕртӕ ӕмӕ хай иу хъазтӕй иннӕ хъазтмӕ уый номыл цӕуынц сӕ хъӕзтытӕ. Куыд арӕх вӕййынц уыцы хъӕзтытӕ? Къуыри иу хатт. Къуыри иу хатт, фӕлӕ кӕм ацӕуын дӕр хъӕуы, кӕм Мӕздӕгмӕ фӕхъӕуы ацӕуын, кӕм Елхотмӕ, Алагирмӕ, Галоны дӕр вӕййы хъӕзтытӕ ӕмӕ уыдон дӕр уырдӕмты дӕр зын вӕййы ацӕуын. Ам ма мӕнӕ хӕстӕгдӕртӕ кӕм вӕййы, уырдӕм ӕнцондӕр у, мӕнӕ Джызӕлмӕ, Дигарамӕ дӕр уӕддӕр афтӕ дард нӕу, фӕлӕ дарддӕр рӕттӕ кӕм вӕййы, уырдӕм зындӕр вӕййы. Фӕлӕ уӕддӕр сӕмбырд вӕййынц ӕмӕ та ацӕуынц, сӕ хъуыддӕгтӕ ныууадзынц сабат хуыцаубонмӕ. Хи хӕдтулгӕтыл ацӕуынц ӕви цӕуылдӕр исчи? Хи. Ӕрӕджы банымадтам, Мӕздӕгмӕ ма автобус нанять скодтой. Ма где-то 8-9 тысяч, а хи хи вот зынаргъдӕр уайы. Они посчитали ма зынаргъдӕр у. Мӕздӕгмӕ литермӕ фӕстӕмӕ уже дӕс мины у йӕхӕдӕг. Цы нӕ вӕййы, уӕддӕр кӕд хуыздӕр рӕстӕджыты дӕр ӕрцӕуид Мӕирбег, Олег, ӕмӕ кӕд командӕ дӕр йӕ къахыл слӕууид ӕмӕ нӕ кӕд абон исчи фехъуса, уӕд ӕм кӕд уыцы фӕнд разынид, цӕмӕй сын ӕххуыс дӕр кӕна, иугӕр командӕйы не равзӕрд ахӕм цауимӕ баст у, уӕд. Ӕппынфӕстаг мӕ зӕрдӕ уын уый зӕгъы, цӕмӕй цы фӕндтимӕ ӕрбацыдыстут ӕмӕ уым цы фӕндтӕ ис, уыдон уӕ къухы бафтӕнт. Ӕмӕ ма ӕрдӕбон мах чысыл раздӕр ныхас кодтам, цы кувӕн бонтӕ ӕрбахӕццӕ кӕнынц, уыдоныл ӕмӕ кӕд уыдонмӕ дӕр исты тых ис, уӕд сымахыл дӕр рӕстмӕ аудӕнт. Бузныг уын, Мӕирбег, Олег, абон нӕм кӕй ӕрбацыдыстут ӕмӕ уӕ хӕс кӕй сӕххӕст кодтат. Мах дӕр цыдӕртӕ архайӕм. Ныр та рекламӕ ӕмӕ та иу цалдӕр минуты фӕстӕ раздӕхдзыстӕм нӕ студимӕ. Нӕ программӕйы кӕронбӕттӕн хайы ма уӕ базонгӕ кӕндзыстӕм нӕ фӕсивӕды фӕзминагдӕр минӕвӕрттӕй иуимӕ. Уый тыххӕй нӕ бахъӕудзӕн скайпы фӕрцы комкоммӕ бастдзинад. Бӕззаты Скиф уыдзӕн нӕ абоны уазӕг. Цӕры Санкт-Петербурджы, фӕлӕ йӕ фыдыуӕзӕгыл нымайы Ирыстон. Ӕмӕ ма иу цымыдисаг хъуыддаг – кусы кинойы аивады, кӕд ӕмӕ ахуырад ӕндӕр дӕсныйад райста, уӕддӕр. Цӕмӕн афтӕ цӕхгӕр фӕзылдта йӕ царды фӕндаг, уый тыххӕй нын, уый тыххӕй йын йӕхи бафӕрсдзыстӕм. Скиф, хъусыс нӕ? Ой, хъусын ма. Тынг хорз, гас нӕм цы уӕдӕ? Уӕ изӕр хорз мӕм фарн базурӕд, стыр арфӕтӕ уын Невойы былӕй бӕрӕгбон, сӕйраг бӕрӕгбон ӕрсӕмбӕлд ӕмӕ нӕ хорзӕх уӕд. Бузныг. Скиф, зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, ахӕм диссаджы ном дыл чи сӕвӕрдта? Уыцы ном мын сӕвӕрдта мӕ фыд. Мӕ фыд у Ирыстон адӕмон нывгӕнӕг, историйӕ дӕр дзӕбӕх зоны ӕмӕ кӕд ӕфсады куы службӕ кодта, уӕд фӕсном сӕвӕрдтой мӕ ӕмӕ сын историйӕ лекцитӕ фарста. Еуӕдӕй фӕстӕмӕ зоныс куыд скифон ирон фӕсивӕд кӕмфӕндӕр Ирыстоны, Мӕскуыйы, кӕмфӕнды дӕр зоныс куыд хистӕр скиф. Мӕскуыйы уже скоро гуырдтӕ ӕмӕ мӕныл дӕр уыцы ном сӕвӕрд. Кӕстӕр скиф куы райгуырд, уӕд нӕ? Зӕгъ-ма, дӕ хорзӕх. Зӕгъ-ма, скиф. Ӕз уыдтӕн фыццаг скиф Ирыстоны. Аха, ахӕм ном кӕуыл сӕвӕрдтой, уый. О, ирӕтты хсӕн, о. Зӕгъ-ма, уӕдӕ дӕ ӕвӕццӕгӕн сфӕлдыстадмӕ дӕр дӕ фыд сразӕнгард кодта, Скиф, уый раст у? Ӕвӕццӕгӕн, уымӕн ма гыццылӕй фӕстӕмӕ мах, мах хӕзор зӕлы ирон ӕвзаг, ирон таурӕгътӕ, нарты кадджытӕ, мӕ зарджытӕ дӕр, мӕ мад та Чъребайы училищейы фӕсси кӕддӕр уыди музыкант, мӕ ирон зарджытӕ, тохы зарджытӕ ӕнӕмӕнгдӕр хӕзоры зарыдысты мӕ уый гӕнӕн нӕй, мӕ мӕм ницы бахаудта. Барӕй дӕ афтӕ бафарстон, Скиф, цӕмӕ уый дын бамбарын кӕндзынӕн. Уымӕн ӕмӕ ӕрдӕбон цы дӕсныйады кой кодтон, уый тыххӕй хуымӕтӕджы нӕ загътон. Ды дӕ ахуырадмӕ гӕсгӕ ӕппындӕр сфӕлдыстадмӕ бар чи нӕ дары, ахӕм адӕймаг. Цӕуыл ӕмӕ кӕуыл ахуыр кодтай, уый дӕр ма нын зӕгъ. Ӕз ахуыр фӕдӕн инженер-метеоролог, ахуыр кодтон фонджос. Уый мӕнӕ боны ахасты тыххӕй чи фӕзӕгъы, уарзын ӕви нӕ, уый, нӕ? О, о, афтӕ рауадис, куыддӕр уырдӕм бахаудтӕн экзаментӕ радтон мӕ уый фӕдӕн мӕ, фӕлӕ кусын нӕ райдыдтон ӕмӕ ирӕт зын рӕстӕджытӕ уыдис. Фӕлӕ киномӕ та университеты фӕстаг курсы куы ахуыр кодтон, уӕд ирӕт бахаудтӕн Ленфильммӕ, спецназ по-русски зӕгъгӕ, исты ирӕт мӕ уырдӕм бахаудтӕн. Мӕ уырдыгӕй райдыдта афтӕ мӕ фӕд. Ӕмӕ ӕрма Мӕнӕ дын, мӕнӕ дын, Скиф, мӕнӕ дын ныр дӕр дӕ кино аивады нывтӕ уынӕм. Фӕнды мӕ, цӕмӕй сӕ режиссертӕ дарддӕр дӕр равдисой. Ӕмӕ куыд кӕсын, афтӕмӕй ӕппынӕдзух раст цыма хылкъахӕн киноты архайыс, афтӕ мӕм фӕкаст. Ой, ӕрмӕст ну, уырыссагыл зӕгъгӕ, экшен кино, экшен актер. Ой, рост, рост Мӕ дын, мӕ дын цӕмӕ ахӕм рольтӕ бабар кӕнынц? Афтӕ, афтӕ рацыдис, цыма спортыл хӕст уыдтӕн ӕз дӕр ма фыццаг кинотӕ кӕдон уыдысты, уым цыдӕр трюктӕ уыдис, хылтӕ, хсгӕ дӕр кодтой, бандиттӕ, цыдӕртӕ ма. Ивӕдӕй афтӕ рацыдис ма куы бӕхтыл, куы машинӕтыл, куы цыдӕр трюктӕ вӕййы ма. Афтӕ родис ӕз хъазгӕ дӕр кӕнын мӕ роль, мӕ цыдӕр трюктӕ дӕр розын, хылтӕ дӕр вӕрын, мӕ афтӕ рацыдис мӕ ахӕм кинотыл. Хӕстӕн ерынмӕ дӕр. Фылдӕр дӕ уырдӕм бацагурынц, нӕ? Фылдӕр, фылдӕр уырдӕм у. Фӕлӕ растӕй куы зӕгъон, зӕрдиагӕй, тынг ӕвзӕр роль куы вӕййы, зӕгъгӕ, тынг ӕвзӕр адӕймаг кӕн, то зӕрдиӕгтыл хӕст, уӕд ӕз не сразы вӕййын ролыл. Уый цӕуыннӕ, уӕд ирон туг скусы мӕ уымӕн? Уымӕн ма дӕр сывӕллӕттӕ кӕсынц, адӕм кӕсынц, ма ирын режиссертӕн арӕх фӕжурын байдайынц, зӕгъӕм, смах рост нӕ аразут, уымӕн ма смах кавказӕгты исут ӕвзӕр рольтыл, куы наркотиктӕ уӕй кӕнынц, куы саразынц ма, зӕгъын, ӕз разы нӕ дӕн ууыл. Уымӕ дам ды дӕн дам ахӕм типажы ис, мӕ дам хъӕуы, мӕ зӕгъын, уымӕ разы нӕ дӕн, мӕ бирӕ хӕттыты Хъуамӕ ӕппынӕдзух искӕй нӕмай, нӕ? Ну, афтӕ. Уымӕ ма куыд уидзынц, Юра, стӕм хатт актер вӕййы профессионалон актер, театры хъазы, шолдӕр театры дӕр йӕ бон хъазы, фӕлӕ кадр йӕ бон нӕу кӕм то хыл кӕнын, кӕм то хсын, кӕм то цыдӕр трюк аразын. Афтӕ Стӕм хатт дубляжтӕ сын аразын дублертӕ. Бамбӕрстон дӕ. Сто мӕхӕдӕг алчидӕр аразын кадры мидӕг. Ӕнцон дзырдтӕм ӕнцон архайдтӕ, нӕ, Скиф? Зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, Скиф, кинойы кусгӕйӕ, музыкӕимӕ архайгӕйӕ, фылдӕр цӕуыл хъуыды кӕныс? Де сфӕлдыстад фыццаджыдӕр хъуамӕ адӕмы зӕрдӕмӕ цӕуа ӕви фыццаджыдӕр дӕхи зӕрдӕмӕ? Чидӕриддӕр ку роза, дӕ къума роза зӕрдиагӕй. Дӕ бон куд у, афтӕ къума саразай. Ерын кӕд музыкӕйыл архайын, мӕ бон цы у, мӕ бон куд у, афтӕ къуымӕл бакусай, ӕмӕ дын сте худинаг ма уа. Фӕнды исты роль уа, уӕддӕр дӕ хатыс. Мӕ Уӕд адӕмы зӕрдӕмӕ дӕр фӕсӕрджын. Ага. Скиф, иу хъуыддаг ма. Бирӕ хатт ахӕм хъуыды фехъусын, зӕгъгӕ, дам, мӕнӕ классикон мелодитӕ чи сты, бирӕ азтӕ кӕуыл цӕуы ӕмӕ бирӕ адӕм кӕуыл бакуыстой ӕмӕ бирӕ фӕлтӕртӕ кӕй хъуыстой, уыдонмӕ ӕвналын не мбӕлы, зӕгъгӕ. Ӕз ӕй зонын, ды уӕддӕр цавӕрдӕр ногдзинӕдтӕ сӕм бахӕссыс, ды та куыд хъуыды кӕныс, уый цӕгдӕр нӕфӕтчиаг хъуыддаг у, стӕй сӕм кӕд ӕвналыс, уӕд та цы нысанимӕ? Мӕ гӕсгӕ бирӕ рохуат мелодитӕ ис. Те ис ахӕм мелодитӕ, адӕм тынг кӕй бауарзтой, Ӕндлборты Феликсы мелодитӕ, нӕ зӕгъгӕ ма мӕн куы сӕ куы куыстон семӕ рогӕй уже фынтасос растдой, уӕд мӕн афтӕ фӕндыдис ма, цӕмӕй ног фӕсивӕд ӕмӕ ног фӕлтӕр кӕд уынысты, уыдон сӕ фехъусой, фӕлӕ сӕ фехъусой ног аранжировкӕйӕ. Мӕн мӕ зӕрдӕмӕ кӕдон ссыдысты, уыдон равзӕрстой ма сӕ лызбокуыстон ивӕд. Кӕронмӕ дзӕбӕх арӕзт не сты, ма ивӕд нырма ахӕм миниуӕг мӕм нӕ уыдис ӕвӕццӕгӕн, фӕлӕ ерынӕй уже сӕгӕй дӕр зонын, куыд хъӕуы. Мӕ нӕмӕнг дӕр мах рыздӕхджыстӕм, ӕз мӕ Давид нӕмӕнг дӕр рыздӕхджыстӕм ирон мелодитӕм ногӕй. Ио цӕйнӕг ӕврустон, фӕлӕ ерын то дыууӕ бакусджыстӕм. Мӕнӕн нӕй дӕр ис ерын, уже иу шалдӕр фыст, фӕлӕ нырма кӕмдӕр ӕвӕрӕнты ӕвӕрӕнты нӕма сӕ раргом кодтат, нӕ? Нӕмӕнг дӕр хъӕуы, уымӕн ма куыд уый ноджы ерын, зӕгъгӕ, ног аранжировкӕйӕ куы радтай, уӕд исчи ӕм байхъусимӕ йӕ оригинал дӕр ныссорджысты, байхъусджысты ӕм, базондзысты, чи уыдис Феликс, кӕсы кинойы уыдис, шы кино уыдис, во всем виновата Залина, зӕгъгӕ. Ма афтӕ. Скиф, зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, кӕддӕр ахӕм ныхас фехъуыстон, зӕгъгӕ, дам, сфӕлдыстадон адӕймаг цӕмӕй цы кусы, уый ӕцӕгӕйдӕр мӕнӕ нуарджын ӕмӕ мидисджын рауайа, уый тыххӕй, дам, уыцы сфӕлдыстадон адӕймаг хъуамӕ уа ӕххормаг. Ӕз афтӕ нӕ зӕгъын, ӕмӕ дзулӕй ӕххормаг, ӕндӕр цӕмӕйдӕрты. Дӕумӕ дӕр афтӕ кӕсы? Ӕвӕццӕгӕн, иу трек мӕн ис Нарты тыххӕй. Мӕ уый размӕ семӕ йӕ сарӕзтон, уый тыххӕй Нарты кадджытӕм кӕсгӕ нӕ бакодтон, фӕлӕ сӕм аудиозаписьтӕй байхъуыстон кӕрӕй-кӕронмӕ. Мӕ сӕм айбӕрц тых мын радтой мӕ ӕвиппайды ныффыстон. Ну, трек хуыйны Нарт уӕйгуыты ныхмӕ. Фӕлӕ хъуыддаг уый мидӕг нӕй. Фӕлӕ чидӕр дысы загътой иу раст ӕвӕццӕгӕн цъус хъуымӕ дын цыдӕр хъуымӕ райсай, цӕмӕй ныффыссой, науӕг исты саразай. Ӕвӕццӕгӕн цъус хъуымӕ хормог уой, уӕдӕ. Ӕвӕццӕгӕн, мӕнмӕ дӕр афтӕ кӕсы, Скиф. Зӕгъ-ма, рӕстӕг нын бирӕ нал и, фӕлӕ уӕддӕр. Ӕз ӕй куыд зонын, афтӕмӕй дӕ фырт дӕр ныртӕккӕ сфӕлдыстадмӕ цыма йӕ хъус здахын райдыдта. Уарзы, йӕ фыд цы куыстытӕ кӕны, уымӕ кӕсын? Мӕ фырт у, уӕддӕр мӕ фыдимӕ дӕр вӕййы йӕ мастерской вдисӕн, куыд кусы, Ирыстоныл дӕр журынч, ирон аивадыл дӕр журынч, мах хӕзары дӕр журӕм, мӕ ирон ӕвзаг ахуыр кӕнӕм, Нарты кадджытӕ кӕсӕм изӕры, иу кадӕг бакӕсын байдайӕм. Ӕмӕ йӕ ном хуыйны Ари Астазыл ссӕуы. Уый дӕр, уый дӕр диссаджы номы хицау, нӕ? Ари, о. Кӕстӕр фыртыл та иу ӕрдӕгыл ссӕуы нырма гыццыл у, йӕ ном у Атлан. Уый дӕр алайнаг ном у. Т. Атлан. Вот ма сабыргай-сабыргай сӕвӕм размӕ. О, уӕдӕ ӕндӕр гӕн нӕй. Ӕмӕ уын, ӕмӕ уын бантысӕд, Скиф, мӕ зӕрдӕ уын ой зӕгъы, дӕхицӕн дӕр, дӕхицӕн дӕр, дӕ бинонтӕн дӕр, дӕлварс чи уыдонӕн дӕр уе нтыстыты кой ма уын иумӕ дыууӕ хатты куыннӕ фехъусӕм, фӕлӕ бирӕ хатт. Уый уын мӕ зӕрдӕ зӕгъы. Бузныг, стыр бузныг, Дорфӕтӕн. Бузныг, бузныг ацы бастдзинад нын кӕй нӕ бавгъау кодтай, уый тыххӕй. Мах та дарддӕр кӕнӕм нӕ куыст. Мах та ма фӕнды иу историон цау ӕрхъуыды кӕнын. 1942 азы 8 ноябры Советон Цӕдисы Сырх Ӕфсад йӕ разӕй ахӕцыд немыцаг фашистты ӕрдонгтыл Сталинграды тугкалӕн хӕсты. Ӕмткӕй райсгӕйӕ дыууӕ ӕфсады кӕрӕдзийы ныхмӕ лӕууыдысты 42 азы 17 июлӕй 43 азы 2 февральмӕ. Уыцы-иу рӕстӕг зӕхх пиллон калдта Воронежы, Ростовы, ныры Волгограды облӕстты ӕмӕ Хъалмыхъхъы. Сӕрдымбисӕй ӕрӕгвӕззӕгмӕ советон салдӕтты бахъуыд гермайнаг лӕгсырдты уромын, фӕлӕ сӕ ӕстдӕсӕм ноябрӕй фӕстӕмӕ Берлинмӕ тӕрын райдыдтой. Йӕ райгуырӕн зӕхх цыфыддӕр знагӕй чи хъахъхъӕдта, уыдон сӕ туджы фӕстаг ӕртахы онг лӕууыдысты йӕ ныхмӕ. Зонут ӕй, уыцы стыр тохы сӕхи ӕхсарджынӕй равдыстой ирыстойнаг лӕппутӕ ӕмӕ чызджытӕ дӕр. Фашистты тых куы басастой, уӕд сын ныххӕстӕй равдыстой рӕстуд адӕмы хъазуатондзинад. Кавказ ӕмӕ Фӕскавказы нефты гуырӕнтӕ Гитлеры ардыд лӕгбирӕгътӕ сӕ цӕсты кӕронӕй дӕр нал федтой. Сталинграды тох та сси ӕнустӕм Фыдыбӕстӕмӕ уарзондзинад ӕмӕ сӕрибармӕ тырныны нысан. Уӕдӕ Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕстӕн дӕр йӕ историон хатдзӕг уыцы бон фӕбӕрӕг. Зынаргъ ӕмбӕлттӕ, ахӕмтӕ уыдысты нӕ абоны фембӕлдтытӕ. Рӕстӕг дугъон бӕхау згъоры, фӕлӕ нӕ эфир рад дарддӕр кӕй бар бакӕндзыстӕм, уыдон дӕр цӕттӕ сты. Иу цалдӕр минуты фӕстӕ уӕ хонӕм нӕ телекомпанийы документалон цикл «Бинонтӕм». Уый куы фӕуа, уӕд та боны цаутӕн хатдзӕгтӕ скӕндзысты нӕ информацион службӕйы кусджытӕ. Ӕз та уын не сфӕлдыстадон къорды номӕй зӕгъын хӕрзизӕр, ӕнӕмӕнг та фембӕлдзыстӕм. Дарддӕр кусӕм.